Hai semua, kali ini aku mau makan bakso petir. Ini aku beli di bakso Pak Gepeng di Jalan Pemintalan Cilacap. Besarnya segini kira-kira. Ini aku dapat ada tetelan juga, kuahnya aku pisah karena ini aku bawa pulang sama mie, saus, dan sambal. Wow. Aku kurang tahu ya harganya berapa, soalnya tadi aku beli sama bakso urat 3, ini satu, totalnya itu 120.000. Kemungkinan ini harganya 60.000, bakso uratnya 20.000. Aku kurang suka sama saus ya, jadi ini nggak aku masukin. Nah, ini dia teman-teman penampakan bakso petirnya. Kita belah jadi 4 bagian. Nah, ini dia dalamnya. Isiannya ada sambal petir sama bakso kecil-kecil 5 dan daging sapi. Mari makan. Bismillahirrohmanirrohim. Aku mulai dari mana dulu ya? Oke, kuahnya aja ya. Tadi kuahnya udah aku kasih sambal. Bismillah. Tetelan. Sambalnya, ini ada dagingnya, sapi. Kalau menurut aku ini dengan harga 60.000 worth it sih. Karena aku belum makan aja udah tahu ini pasti rasanya enak. Sambalnya kurang banyak. Baru dibeliin.
Tadi ada menu bakso bom juga, aku penasaran, mudah-mudahan besok aku kesana beli lagi. Baksonya lembut, nggak keras, nggak alot, tapi dagingnya kerasa. Daging sapi dan sambalnya. Kita belah lagi. Pecinta bakso kalau nggak ngiler lihat ini parah sih. Sampai luntur hati aku. Mau? Sambal. Buat ciwi-ciwi yang makannya dikit, menurut aku mending dibungkus aja sih, takut nggak habis, sayang banget kan.
walaupun pedas masih bisa dinikmati. Kelihatan dagingnya ya, merah. Ada yang mau bantu ngabisin nggak? Oke, karena ini durasinya udah panjang, jadi sampai sini dulu video aku. Pedas, enak pokoknya, kalian harus coba. Muka aku. Sampai sini dulu videonya ya, dadah.